chuma ndi umoyo wa anthu mdziko muno, anthu ena sangokhala manjalende kumangodandaulayi, akuchitapo kanthu kuti umoyo wawo usinthe. Ndipo ife programu ya Tchutchutchu timakhala ndi chidwi ndi anthu ngati amene, kuti mwina inu amene mukuonera mphunzirepo nzeru ziwiri, zitatu, zinayi kapena zisanu. Zimene leronso takutengerani munthu wina amene akuchita zazikulu, amene ndi mnyamata ndithu amene akuchita zazikulu. Ameneyu ali ndi kampani yopanga, osati kusoka, koma kupanga nsapato m'Malawi mwamuno, kapena amene ali mzinda wa Blantyre. Ameneyu ndi Edward Malunga, mwini wake wa Bantu Arts and Craft, kapena kuti managing director wa kampani imene. Leronso muli ndi ine, Innocent Chitosi. Tikulandireni, bambo Malunga, mpulogalamu ya Tchutchutchu. Zikomo kwambiri, Achitosi. Anthu nkumadabwa kuti iye ankhale ndi kampani, anayamba bwanji? Background yanu ndiyo tani? Okay, ineyo ndoti di kampani ndiyanga ndithu. Kuyamba kwake kunali Osati wina wakusogozani ya? Ah, ah. Ndikuwero anthu amasogozedwa, abigi nkukhala kubwino. Inde, ayo mayi, sisi ndi motero. Chabwino. Kuyamba kwanga kunali kuti chiyambi chenicheni ndinapita ku sukulu kumene timati ndi Community Technical College ya Comboni Missionaries ku Lunzu, Blantyre menemu. Chabwino. Nthawi imeneyi inali yonena kuti nditaona zochitika, kuganiza kuti ndingapange chani kuti ndikhale munthu wozidalira pandekha, poyang'anira kunena kuti makolo amakanika kuti andithandize kuti zinthu zanga zimene ndikuchita zizikwanitsika. Nkhani ndionena kuti ndimakumbukira nditangolemba mayeso anga a junior certificate, ndiye ndimayang'anano kuti kodi makolo amene alilimu akwanitsa kuti apitirize kundilipirira mpaka ndipezeke kuti ineyo ndamaliza sukulu? Ndiye ndinaona kuti, oh, sizitheka. Kuti zitheke, mwina ndipite ku college kumene kwasalaku, ndikapange college, then ndili ku college ndikapeza ndalama ndipitirize sukulu pandekha. Ndipo zimenezo ndi zimene ndinapanga, kunena kuti ndinapita ku college kuja, ndinakaphunzira chaka chimodzi choyamba. Chinakuona kuti college ije, ku college ko stream imene inali ya 6 months. Ehe, ndiye napeza kuti anasintha kuti ayi, sikhaso 6 months, chifukwa tikuona kuti program iyi ndiyayitali, ndiye 6 months ikukwanitsayi, koma ikhale chaka. Ndiye ndinapeza kuti ndaphunzira 6 months, ndamaliza. Ambiri anakana, iyayi, kuzotipitiza program yathu inali kuti 6 months tikumaliza, komano Monga mwana wa sukulu. Monga mwana wa sukulu. Ndiye ku college kuja nani, okay, chabwino, tikupasana certificates amene mwa 6 months ino tikupasani basi, chabwino, muzipita. Komano inenso ndinakanirira kuti ayi, inenso basi ndikuona kuti basi pakwanira, sindikuthekanso kuti ndikwanise, chifukwa makolo anga ndinawerengera kuti 6 months akandilipirira maujena awiri, basi ndikuti zatheka, ine ndiziona zichita bwanji. Nthawi imene ndinali maganizo of course kuti ndipite ku South Africa. Ndiye ntaphunzira College koma makaphunzira kuja? Ku college kumene kuti makaphunzira leather technology imene amangotchedwa, amangoitcha shoemaking, koma anaonayo kuti ndi yayikulu yonena kuti kupanga za shoemaking, za tanning, za repairing ndi zinthu zina zosiyanasiyana zimene zili zopangidwa kuchokera ku leather. Ndiye nditamaliza 6 months ija, nawo kuti inenso basi tisindikwanitsa. Ndiye college ija kuona luso imene nali nalo ndikudzipereka pamene nali nako, ananena kuti yayi, iweyo sizitheka kuti utani, uchoke, koma iweyo tiona kuti tipange bwanji kuti upitirize. Ndiye ziti ine fees tusindikhala nayo, kuti tikupasa ntchito. Ndiye maziwa timakhala ndi ma terminal breaks. Anandiza kuti okay, iweyo tikulola kuti ugwire ntchito kunoko kwa 2 weeks. Ukagwira ntchito kwa 2 weeks, ndalama zimenezozo tilipira fees yako. Ndiye nalipira fees. Fees inali ndalama zingati? Nthawi imeneyo inali 100 kwacha. 100 kwacha? Eh, 100 kwacha nini. 100 kwacha. Yankwetekwete. Chaka chitimi? Eh, kale tu ma 94. Matipate kumbukira amene. Eh, inde. Chabwino. Eh, ndiye kunapezeka kunena kuti ndapanga chonchicha, ndalipira 100 kwacha, ndapanga ndikupitiriza. Ndiyeno chimene chinachitika nchonena kuti nditapanga chonchicha, ndinaona kuti ah, I think ndi zinthu zina zake zimene zizofunikira. Ndi kunali ma tools ena amene amakhala kuti ndi zokhanga na mapazi, zija zokhanga na mapazi zija, zimene zija timati ma last, tikapeza kuti Machani? Last. Oh, last ndi mesa marasi. Iya, ma last. Last ndi chimpangizo chimene chimakhala ngati phazi la munthu chija pamene sapo timakungirapo. Ndimachiona ndithu. Ndiye imene ndimati ah, kodi imeji kuti ndizapeze zimene zinzachita bwanji? Ndiyeno chifukwa choti kunali ma department ena amene apanga za magesi, ena amapanga za metalwork, ena amapanga za carpentry and joinery. Ndiye ndimapita ku carpentry, ndinapempha kuti abwanji ndizipeze ma block, mapisi azimatabwa zimene kuti ndizisemako zimapazi, kuti ino ndikazamaliza kosi yangayi ndizaone potani poyambira. Ndizakaeni Ndiye marasi. Ndiye ndimasema zimene zichazo, kumasema, kumasema, ndiye kumene kuja kwa madabwa. Amene anali ku department ya carpentry amadabwa kuti iwe zimene zikukwanisa bwanji kuzisema. Ndati ya, ine chidwi changa nchonena kuti ndikufuna kuzapanga chinthu choti chizaonekane maso kusogolo kuno. Ndiye ndizapanga bwanji? Zimene zili kumalawi kuno sitingazipeze, zichokera kunja. Kodi nanga nzayambira pati? Ndiye ndimatenga ma mould amene ali kumene kuchacha kumakhala ngati chitsanzo chomaonera kuti mayanje nditere nkumasema zinthu zija, nkumaoneka kuti zinthu zikutheka. Now ndamaliza course ija, ili kumapeto kuti ndangosala mwina ndi 2 weeks, ndi kumene management inamana kuti pamafunika kunali program ya general fitting yopanga zisulo zokhuzana ndi leatherworks. Ndi ananada munthu amene tingamutumize akhale wakuti. Ndiye ine ndapeza kuonera kuti ino ndikuti timalize, tikamaliza basi ino tichite graduate basi chokepo. Ndiye akunduzanira kuti okay, mupita ku course ya general fitting ku MED. Nthawi imeneyo panopo ndi SMEDI, ku MED kumponera, ukapange general fitting yokhuzana tool making. Ndine munthu chibadwire changa lathe machine sindagwirepo njani. Kunapezeka kuonera kuti ndapita kumene kuja, anditenga. Ndiye ndasala ndi one week kuti tichite graduate. Ndapita kumene kuja, ndakakhala about 3 weeks, nakapanga training imene ija, kupeza kuonera kuti kunali ma engineers, ifeyo amene tinali otongochokera ku sukulu ndi anthu osiyanasiyana. Takapanga kumene kujako training imene ija kuti tizichita supply ma tools m'Malawi yonse ino, anthu amene tizikapanga zimene zija. Ineyo nali nthawi imene ija munthu onena kuti ndine wa JCA, koma ndapeza kuti ma tools amene wapanga ineyo anali opambana amene anali ma graduate oti anali ma engineers. Ndinapanga ma tools abwino mokuti no chongocho kumene kuchako center yathu ngati craft training center pa Comboni Missionaries Work ndi imene imapanga ma tools yochita supply Malawi yonse kuzera mwa ineyo. Izozo zinali zoti ndangofuna kungodusira moteromo, komano nkhani ndionena kuti chiyambi chenicheni kuti zifeze kuti ndi kampani, chiyambi chene linayamba kudusira ku training yokhuzana zomwezi. Tsopano ku Komboniku munagwira ntchito nthawi yayitali, ganyu imene anakupatsani munagwirapo nthawi yayitali bwanji? Ganyu imene anazandipasa, chimene chinazichitika nditachoka ku training ija, ndabwerako, ndanzi okay, chimene tichite kuti kupasa ntchito, ndinakanaso kuti asindikufuna ntchito. Ndanzi ah, iwe wachepa kwambiri mene ulilimu, ukuti ufuna utani? Andi pafuna teko South Africa cha ndi kuna kujudula zaka maziwa abe popangisa passport, kujudula zako kuti uzioneka kuti wamkulu nde kuti uzioneka kuti wamkulu chani. Hayi, amati kuti nde napezeka nayo kuti chifukwa chimene chazo iyo aja anandikakamiza, ndinakhabe ndekha sinkakotera, koma ndine ndinakale mwana, ndine wang'ono kwambiri. Panopo zikuoneka kuti zikuthekera chifukwa choti anthu akundidziwa luso imene ndinawo, ndi tipange bwanji? Ndinavomera ya basi, ati zikupasa ndi maziwo kamachita zimene zazo umachita costing eh. Ndi zimene timapanga mene maphunziro amene za tool making and the like zija, ku general fitting ija, ndina machita calculate kuti we are basing our salaries on 300, zoti 350 kwacha. Ndiye ndabwera ku Mwezi wonse. Mwezi wonse. 350 kwacha by then, eh. Ndalama. Ehe, ndidafika kumene kuja ku sukulu kuja, ndabwerano, ndakuti okay, iwe tuyamba ndi 150 salary yako. Ndati ah, yeah, sizinateke 150. Less than half. Ah, yeah. At least munakati muzindiuza mina 300. Chabwino, 150. Ah, kumene kujako sitapeza kuti takokana kokana, nakhabe pansi kanza kuziganizano zaka zanga, tati ah, ndine mwana wang'ono. Olo ndati ndikuyenda olomwe anthu ena sangakanimvesa, awo akunimvesa chifukwa kuti ndineyo andiona. Ziwa. Akundiona ukulu wanga mmutu, osakhala mmene ndikuonekera panjapo. Ndimene kumapezeka onena kuti zili chonchija, zatiweyo andipasa ntchito ija, ndamba kugwira. Ndiye ntamba kugwira, anaonanso kuti mwanayu muli potential, ndipo chifukwa cha chimenechi cha anapeza kuti chaka chino chotsatirachi anandipasa kalasi kuyamba kuphunzitsa, ndipo ndinaphunzitsa kumene kuchako for 6.5 years. Mkatikati mophunzitsa 6.5 years, ndinali ndikulingirirabe kuti kodi ineyo ndizakhala moyo umenewu mpaka lekale? Chifukwa ndimayang'ana umphawi umene makolo anga anali nawo, komanso ine ndimafuna kupungula banja lija ndiliphule pa vuto limene linali nalo. Ndiye ndinaganiza ndipange bwanji? Ndinati okay, kuti zitheke, ndinapempha mayanga, mukuziwa salary yanga ndiyochepa, kuli njala, tipanga bwanji? Ndiye ndinangokhala ndija zoti kuti munthu amata ndikamaganiza nthawi zina kasonzi be nthawi zina kamagwa kuti akoma zimene zichauta angalanga bwanji nazo mayanga o mayi, ine ndikulandira malipiro, malipiro anga ndochepa, sizingatheke kuti zikagula chimanga 27 kwacha. Tikagula 27 kwacha, tizagulaso fertilizer, tizagulaso chani, fertilizer around 90 kwacha, tipanga bwanji? Nazimayi, okay, chabwino, chochichitapa tizikagula chimanga kugayisa, tizigulisa ufa. Ufa uja kamagulisidwa, ndiye kuti ife tizidya zimene anthu aja aziti akamatigula, timapindu take tija, ndiye ife ndime tizitani, tizidya. Ah, mayi anga anavomereza, magulisidwa ufa pakhomo pacha. Ndiye kuti mwezi woyamba ndinagula matumba 2 ndekha. Makagula kuti chimanga? Kwa ADMARC. Oh. Chokumapezeka bwinobwino ma ADMARC ya munthu mwene utakagula kumene kuja wa ADMARC 2 bags. Ah, chimodzi tizidya, thumba limodzi tizidya, limodzi tizigulitsa. Mwezi wachiwiri ndinagula thumba limodzi. Mwezi winawo sindinaguleso chimanga. Ndiyo chimanga chija chono chimene timapanga chija chikuthandizirano kudya ife ndi kugulitsa kwawo. Oho. Business chatani pane yayambika, unapeza kuti kenako basi no nyengo yakukolola yakwana. Ah, nditi manga bwanji, ndiwete nkhumba, ndingapange bwanji? Ndi maganizo chiti mkatikati moganiza maganizo awo kuti ndiwete nkhumba kuti mwina wake nditolere, kunazapezeka nazagula njinga second hand. Chifukwa yanyuwani sindingakatha. Njinga yachani? Yakapalasa. Ndaigula second hand njinga, naigula ndimakumbukira ka 90 kwacha. Inali yoti matayala ilibe, naigula imenejayo, ndaipentapenta, kuijudwa bwinobwino, kupangira chishalo bwinobwino, zonse bwinobwino. Ndiye mkulu wina amene mwana wake anakwatiwa ndi ankolo anga, atabwera kwathu nokuti andikayendere kwa akongozi, anazapeza njinga ija, anayisiya ifa ndi naipenta. Ndiye imakongola njinga, akuti njinga ndikuifuna. Ndati imene itu basi muthawa ndigula. Akuti ah, ndiye ndalama ndilibe, koma ndi nkhumba. Sono zija ndimaganiza zija zakugwirizana pati. Ndati, ah, sono mwe ndi nkhumba, ndeti manga bwanji? Akuti okay, nkhumbayo indibere, ndiye inu yomutenga, ninditenge njingayi, nkhumbayo mutenga, koma chifukwa ndibere kale kwene tasamala kale, inu mungopitiriza. Komano ikazakha kuti iye akhala ndi ana, ndiye kuti muzatenga ana 4 ndi nkhumbayo, ana osala azakhala ndani? Anga. Oho. Pomaganiza kuti nkhumba imatha kukhala ndi ana 10 na 15. Nawo chabwino, inapitiriza kuidyesa nkhumba ija, iwo ayitenga njinga, kudyesa nkhumba ija, inapeza kuti itakhalako ndi ana, inazakhala ndi ana 6. Ndiye ine namvera chisoni, ndati achabwino, mutenga 4, ine nditenga 2. Oho. Ndi kholo lija kunyamula kupitisa ku nyumba, kuyamba kuweta. Ndayamba kuweta zimene zijazo, ndimene na yoyambirira kugulisa nkhumba ndinagulisa kwa amishoni omwewo. Ah, ndimakumbukira inali 127.5 kgs nkhumba imeneyo. Ndipo atandigula, ndalama zake zinakwana pafupi 3500 kwacha. Jumbo tu koma. Ndalama zoto jumbo. Chifukwa ndalama yayikulu nthawi imeneyo nkuti ka 200 jetangoyamba kumene. Ngati tangoyamba kumene, koma anali ma 10 kwacha, ma 5 kwacha, chijumbo. Ine kutenga mene ndinaganiza ndo ndipange bwanji, koma ndendagulisa zina zikupitiriza, ndiyambe no ku cross border, nzita ku Zimbabwe, ndiziona kuti oh, ndikapita Zimbabwe ndikaona zathekera, zapita South Africa. Ndi ndinapita ku Zimbabwe. Maganizo ku South Africa sanathawe be. Sanathawe. Ndapita ku Zimbabwe kuja, ndabwera, napeza kuti ndabwera mmoja nakango nango nalongo nongo wakayang'ana ano kuti ndichite ndione kuti nkotani, zimakhala bwanji. Kubwera kumene kuja nakugula kapera kasapato kamodzi, timawaini tina tongo tino basi, ena ake akabwera kuno konzangu asangalasa. Ndabwera basi, kasapera kasapato kaja, ena akaona, ii iwe chani, sapato yabwino limene ndigulire mkazi wanga. Ndati ndigulire mkazi wanga, ndipaseni kumene 150 kwacha. 150, ase ndi malo anga ndigusa 1500, ndiye iweyo undipase sapato iyi 150, kwina kundipasana cash. Inewo chabwino, 1997 ili imeneyo man, ntchito ndikugwirabe. Ah, ine okay, chabwino. Kunapeza ni malo aja alipo panopo, ndo namba ano sono nachambochitapo develop malo oni akuti panopo tafuna kugulisa, ndigulisa kwina more than 2 million kwacha. Koma by then ndinagula 1500. Kuti kumuzi kwanu kumweko? Kulunzu no, pa trading cha ku trading. Business ija nakanga lino chidwi chotino, ah, ndaona kunja kumene chitira anthu kumene akumayendera kumakagula ma fridge kumesina, 10,000 kwacha akagula fridge, 5000 kwacha akagula kupita transport pompo, kugula fridge, kubweresa kuno kugulisa 10,000. Ah, mwala kumwala. Ah, ineso ndizipita kumeneko khale khale. Ntchito ukupitiriza? Ntchito ndikupitiriza, mnapanga zimenezo maholide khale khale. Abwana anga amene ali Brother Conrad by then. Mzungu amene. Mzungu ameneyo wachiroma akuti oh, department yanu ilibe zida zokwanira zina ndi zina, tingapange bwanji kuti azida zipezeke? Tinakafufuza ku Leather Association of Malawi nthawi imeneyoyo, ndi kunali project imene amayendesa UNIDO, kunali Mr. Dixie Kampani nthawi imeneyo, anali country coordinator. Tapita mweche kwafusa, ndaziti ma tools awa amapezeka uku, zimapezeka uku. Ndeni nakafusa, ayi, zimapezeka izizi ku Joburg, mwakuti ungakwanisa kupita kwagwada ti ah, sivuto. Napita pa Zimbabwe panjapo nimbafupi kotitha kutani kukwanitsa. Akuti, "Oh, okay, fine." Ndeno kunapeza kuti chiyambi choyamba kutuluka chija, kampamba kanga kachikali pambali, awa akundipasa ndalama zoti ndikagule katundu wa ntchito, ndikuti inenso ulendo wanga omwe wanga ndikuti ndiomwewo. Ndinapita kumene kuja ku South Africa. Ndeno mtima uchonera kuti so ku South Africa ndimakufuna wakangatino, ah, mwayi oti ndikakuone ku South Africa kuja ndikuti Kumeneko. ku Joburg. Ndinanyamuka kuno kupita ku Joburg. Ndafika mu Joburg, ndi ndinakagonera ku timati zina imene Mwayiwalapo. Koma mu Joburg mwene mwene ndikumbukira ziyazi. Ndiye ndigona kucha usiku, ndikumva futi pa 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 pa. Ine, aa, futi chonchi? Ine ndibwenza khale kuno. Sunaimvepo chibadwa. Ine nsinaive kumala kuja koti timati kamva futi timathamangira kungoti koni chachitika ndi chani kumene koko. Ayi, kuno tendere kulibe. Ndada basi, South Africa uja sinzagwira, sinzabweraso kuno. Basi, ndagula katundu wanga uja, nayendaso straight kuzafika pa Mesina kugula fridge pamene amagula anthu aja, kugula fridge, bwana naye kuno nazayigulitsa. Kampamba ndikusunga, nkhumba zanga zazikupitirira. Ndiye that was 97, 97 yomwe ija. Ndiye kunazabweranso a UNIDO omwe aja, abwerano kuja kuti ati kufuna anthu amene apanga za leather kuti akaphunzire mmene angamapangire zina ma design, at least basic international designing yanjani abwanji. Ah, basi, ine napeza kuti Mwayi mwayi wokwera. uja wayamba kukwera okenya. Ndakaphunzira kumene kuja, ndabwera, ndinakhana kuzanga ndo maphunziro anga aja ndochepa pacha. Kachisi komwe kachi. Ndochepa, ndionjezere. Basi, nalemba no. Mmati mukakhala pagulu mono tati kuperewera. Ndikupereka, komabe sikuti, komabe kuti ndikayima, ndikakhala pagulu, kaconfi ndinali makhabe nako basi. Za leatherzo mazidziwa ndinu. Ndikupanga za leather, ndikuziziwa. Kaconfi ndimakhala nako kuti ayi ayi, awa wankhale zikuti mauni mwakuti akucheperabe. Kuti confidence ya. Confidence. Oh, confidence, oh, za nyamata. Chabwino. Ka confidence kacha ndakakukula ndeno nati andi ndinalemba Cambridge O Levels. Ndapanga Cambridge O Levels. Mawerenga kunyumba. Eh, mawerenga kunyumba. Basi, ndalemba kandati MC ya ndifuna international, mapepa anga international. Basi, ndapanga Cambridge ja, ndakhala basi nomapitiriza. Ndimene kumapezeka kuti TEVETA yayambapo, yamba TEVET, atiyitana, ah, mukapange chani, mukapange TOT, train of trainers. Ndapanga iyi, ati ayo tikufunanso nomweno mubwereso muzapanga train of facilitators. Ndakapanga college ija ndimene matitumiza tonse amene tinali ma lectures pamenepo, makapanga zimene zicha. Ndiyeno 1999 ndikumene tinazafunikanso tikapange sona advanced level, komano ya leather goods manufacturing ku Kenya konkuja, imene ndi college imene a Kenya anakhazikisa, imene mathandizira ndi United Nations. Ndakapanga, ndabwera. Ah, ndiye zione kuti zinthu zikutheka, komano kuti zipezeke kuti zimene ndikufuna mtima mwangamo ndipange zinthu zazioneka, anthu aziziona, zimapeza kuti zimavuta, chifukwa choti cholinga cha sukulu kunayi kuti tingophunzitsa anthu kupanga osakhala ngati production. Ndiye ndimayang'ana kuti ah, izi zinthu sizidzathandiza anthu ambiri mpaka kalekale, ndiye kuti apa tizingophunzitsa anthuwa ndi anthu aja sikamachita follow up, mapeza kuti anthu aja, chifukwa choti kogula materials kuvuta, Liwonde town alatseka, akugula ndiye anthu aja amapeza kuti mwina akusintha zochita, basi nakapanga umakanikiso, mwina akupanga udriver. Ndati ah, izi izi ndiye ntchito yanga imene ndaphunzira yefera njira. Ndimene ine ndinaganiza kuti ah, chimene ndingachita apa, tione ndipanga bwanji. 1999 andabwera kucha 2000, 2001 ndimakumbukira ndinasiya ntchito mu February. Ndayisiya ntchito ija, ndinakhala pakhomo. Nakhala ndithu pafupi, that was ndekuti March kuzafikira mu July, ndimangokhala basi, mango study zimene zinthu zikuchitika choncho. Nkhumba zanu. Nkhumba zanga zija, ndicho chachitika, ndinakagulisa nkhumba, anazandibera ndili kuliche ndikupanga Kenya. Trainer facilitators ku Calicut Hotel, mapangira Calicut Hotel, ndikupanga mejayo, ndikupenda zanga kuti abwera akuba, aba nkhumba. Nkutino Zinalipo zingati? Zinali zazikuluzikulu, zinali ziwiri ndi tiyana, tinali tiyana 19. Inaye china chachikulu kwambiri, chimene china chaziwiricho chachikulu chakwambiri chinali tachitenga kukapitisa cold storage. Nthawi imeneyo cold storage akumagula ziweto zinazi zonse, pano si zinazo khanga tayi. Ndapitisa kumene kuja, ndimene ndikati, ah, ine ndangopitisa kumeneko, nkumanyamuka mabwera ku Lilongwe. Ndiye lero akunduzanira kuti no, akuba aba nkhumba yosalaija, komanso ayikamo tameki. Tinkhumba tija timangofana, zina tingo ting'ono timangofana. Ndati, ah, ndichamwayi basi, nkhumba idzo kuzena kuti mamo kuti ndikafunsenso kuti ma kgs anakwana bwanji, chanchani. Kupita mene kuja nangozera ndalama zanu zonse zakwana 4500. O, itafa choncho anayigulisa? Iye itafa choncho chanaba, anayiba chinkhumba chikulu ija kusatiyana chifanira ting'ono, ndeti ana tijana ifeta naika temiki, ndeti zimangofa. Ndiye zikafa. Nde iye atimangofa makataya nosera ng'ono timakangota. Sono komano chinayi jana ndapitisa kale. Cold storage. Ndapitisa cold storage, 2 days later ndimekubwera akuba. Aha, ndi abwera akubaja, ndi mmene kujako andizoti 4000, sinafunso ma kg nakwana bwanji, nangona ti chinayi chamwayi olataka kuti ma kgzo kandibera zibe ntchito bwani, chifana kakhala nakaba zonse. Basi, nakuganiza kuti ndingochita concentrate za zimene ndikupanga, ndikampamba kaja ndangowonjezera, ndakagula mmene mapita kuja, ndimagula materials masunga. Then 2001 ndimene nakhala magazeti, ah, so ndipange bwanji? Ndimakumbukira kampani imeneyi, ndi Malawi inali Malawi against physical, inali Malawi against polio. Nthawi imeneyoyo kunali mayi ena ake amene anali administrator nthawi imene timati Mrs Nyasumu. Ndinapita amene kuja, ndinakafotokozera, "Ah, ine ndimapanga zakuti komano zinthuzo ndimapanga motere motere, magadi anu amene mwinawo ife ndinakutha kuwapangira jomo, akuti jomo mwinayo sample." So ine materials ndinawo, komano kuti ndipange materials sample chi ndipitise, ndimaona kuti, ah, ndikapanga ma samples zingokhala amene azafuna, imene azafuna zosiyana zimene ndinazo. Ndakuti, okay, mungatibweresere sample? Ndinati, ah, sample ndilibe, koma chomwe ndiye ndikubwesa sketch ya chimene ndingakupangireni. Ah, munazona? Eh, ndi ndachita sketch, ndikuyika ma features onena kuti jombo imene itakhala kuti wina ake wayiba, iziwika kuti ndi amapo. Oh. Mwanena zambiri. Inde. Nde anthu mwina kumadabwa kuti zinayenda bwanji. Inde. Mwina tiyime kuti zikhazikike, kuti tikamabweranso chigawo chachiwiri tione kuti zafika pati. Ngati mwangotipeza kumene, iyi ndi programu ya Tchutchutchu, ndipo programu ya lero tikucheza ndi munthu amene ali ndi luso, wachinyamata ndithu, ali ndi luso mpaka anafika pokhazikitsa kampani imene ikupanga nsapato mu mzinda wa Blantyre. Ameneyu ndi Edward Malunga. Takhala momwepo. Tikulandireni ku chigawo chachiwiri komanso chotsiriza cha programu ya lero ya Tchutchutchu. Programu ya lero tikucheza ndi mnyamata Edward Malunga amene ali ndi luso lopanga nsapato zatsopano, komanso amene wafika mpaka kukhazikitsa kampani imene ikudziwika ndithu mdziko muno. Chimene tikupasirani programu iyi chakuti ena tili ndi mavuto kapena zopetchera zosiyanasiyana, koma tingokhala mwangodandaula. Tifuna tizipezapo maphunziro kuti kodi tikhoza kupanga bwanji kuti tituluke mavuto ngati amenewa. Chabwino, Amalunga, ndinakudulani mukulongosola zokuti munakhala pansi ndi mmaganiza, ngumba zanu zabedwa, mwina chiyembekezo chikuchepa. Tichokere pamene kuti mupitirize. Ende pamene paja zikuoneka kuti, ah, ndikugwira ntchito, ndikuona kuti, ah, mene zikuonekera apa pano ntchito ndizigwira, komano kusogolo kusindikukuona bwinobwino. Ndinagaza ndisiye, ndimene ndinazapitano ndi ma sketch anga kumene kuja kumapu kukapeza Mrs Nyasulu. Ndimafunafuna ntaziwa kuti akupezeka kuti. Ye, mwina ngati alipo akaonera program akupeza ndipo kuti amwana wanga uja adapeza. Ndipo mayi amenewa nditachita sketch chakwapatsa, anena kuti, "Ah, iweyo kuoneka kuti luso lilipo, tima sample zina limene wabwesa, tinati ngati jombo wabwesa sketch yonse, I think utha kubwesa katundu kuno. Ndiye chimene ungachitire, LPO tikupasa, tikakupasa LPO, ukapange, ukangopanga 4 pairs." Inali ya nthawi imene makumbu inali 27 pairs, ndi akuti, ukabwerese 4 pairs tione, tikakhutisidwa ndio ndikakuza tiupitirize. Ndikati, ah, musadandaule. Nakapangano monga mmene nachita sketch ija, napanga jombo zizakupitisa. Akuti, ah, ah. Ukundiuza zimene zikupanga ndiwe kapena ndati nabwesa sketch, ndi sketch ija ndiyi, koma zimene ndapangazo ndizi. Akuti basi kapitirize. Anthu ambiri amanditsutsa, "Ayi, ayi, bwanji ukufuna kumpasa business ameneyi?" Mabwana kuno amandiresa, koma ndime zafika papamo, go ahead. Ine nakapanga zimene ziyani, ndachita supply. Ndeno ndi cheke m'manja, chalembedwano Bantu Art and Craft, account ndilibe, ndipanga wanji? Napeza kuti cheke chija plus 1000 kwacha, napitano ku Commercial Bank kukasegula account. Nthawi imeneyoyo 35,000 kwacha. Cheke chimene. Cheke chimene. Koyamba kugwira ndalama chuluka. Ndipo ndalama ikulu choncho nayi koyamba, and ndalama imene, order imene ijayo ntati ndikupanga, ndapeza napanga 13 pairs, ndikukapereka, materials andithera. Amene anatha anali zima leather imene andithera, chifukwa choti inali nayo yochepa. Then magazi ndikapeka 13 cha andipasa malipiro. Akandipasa malipiro, ndithamanga, ndikatani, ndikagula leather osala ku Zimbabwe, ndipangenso, nditani, ndipereke. Ndanzoti amwe tikapereka tiferopiwo, timafuna mapereko umalize, ndiye tikulipire. Ndiye nditchula apa mzanga wina, Louis Manja. Ana namuza, "Ase, ineni ndi vuto ili." Akuti, "Ah, usadandaule, ndikatenga sako sako, koma imatha 2 weeks." Ndi nafusa kuti tazitha bwanja, ta timapereka 30 days. Ndi nalo ta mu 30 days kunde kuti zitheka. Ndikakagula 2 days, ndinyamupita Zimbabwe, tsiku linalo ndikubwerera, mkucha wake ndikuyamba apo. Ndi zithu ah 2 weeks acha bwana. Kunapeza kuti iye uchapita kusako kapempha ndalama kuti afuna kukongola iyeyo tu, kuti akongole wako, akongola kumene kuchako, ampasa. Umpasa wake anangompasa after 2 days, akutenga ndalama kumpasa aliyense, kudabwa zonse zatheka bwanji. Malo mwa 2 weeks. Mwa 2 weeks kupasa. Ndakuti chifukwa choti ine sinakongolepo, komanso ndalama zanga zilipo zambiri, koma sinakongolepo, ndi anthu aja anandikhulupirira. Koma iye uja atenga ndalama kundipasa 10,000 kwacha. Nthawi imeneyo andipasa 10,000 kwacha, ndinapita ku Zimbabwe, ndakagula katundu, chandabwera. Ine naona kuti nzangayo sako nthawi imeneyo inali 40% interest. Ndatenga 15,000 kwacha mpasa nzanga uja. After tagwiraso ntchito pa nthawi pang'ono, ndinazampasa 5000. Namuza ti ineyo zimapangazi, anthu ambiri sangapange zimenezo. Olo m'bale wako sanga. Sangapange. Natenga nakhala ndamene ndampasa ineyo 20,000 kwacha, kuti at least 15,000 kwacha, 14,000 akabweza ngongole, koma at least 6000 nayenso aone kuti munthuyu ndinamthandiza, komanso nayenso mbali yake at least wachitako business. Nakuyamba kwake kumene kucha, kuchoka pamene paja ndimene Mapangira ku? Nthawi imene ndikukhala kwa magalasi tsopano. Mapangira ku nyumba? Kunyumba, nyumba ndithu, kupanga nyumba, kumakapereka. Ndimene ndato kampani chimene ndapereka, ndimene ndayamba ndikusakasaka misika. Ndi kunali Grace Security Services nthawi imeneyo. Ndinapita kumene kucha, ndikukawasa masamples, akuti, "Ah, katundu akuoneka ndi wabwino." Namba kupita supply, kuchita supply kumene kucha, ndi amandipasa pa mwezi 50 pairs kapena 100 pairs mwezi uliwonse. Ndi nawo zoti, "Ah, ineyo tu business yanga ndiyaying'ono, ndimafuna nditapanga zochuluka, komano ku banki ndalama sangandipase. Bwanji niyo ngati zingatheke mutandibwereka ku ndalama kena kake muzi, ndikamachita supply muje muzichosera kuti kumenekoko." Ndiye ena anagwirizana nazo, amabwana anagwirizana nazo, komano mkatikati mwa anthu enawo apakatipo anapezeka kuti, "Ah, Malawi mukonzipo mukangompasa ndalama watani amene?" Apita South Africa. Wapita basi. Ndalama imene anapeza kuti zinakanika, ndalama sanandipasa. Ndanena kuti ine sindingadandaula zimenezo, ndipitiriza. Ndinayamba kupitiriza, kunapeza onera kuti mapeya amandipasaja, kenako ndayamba kukwanitsa, kenako ndayamba masala nazo, mpaka kufikira ndinakhala ndimachita supply kufikira nthawi imene kampani imene inalipo nthawi imeneyoyo inazanena kuti, "Ya, mwasiya kuti gula, mugulano kuti?" Akuti, "Ah, tikugula kampani inake izi." Ah, basi uzitenga peza kuti kang'amba ng'amba, cholinga kunena kuti ino basi akakhumudwitsa kuti ndikupanganisa chani zolemba. Mabwana ajanena kuti, "Iyayi, product ifeira iyesa iyi for more than one year. Chaka chikatha chikumapeza kuti atha jombo ilipobe, timasintha kuwapasa zina za nyuwani. Izi zimapasana amene tikuwalemba kumene ntchito, tikakhulupirira mucha profession yawo ikatha, timapasana za nyuwani. Ndiye kuti jombo iyi kumatha more than one year, ndiye jombo yabwino." Anayesesa kuti andikhomerere kumene kuja, zinakanika. Basi napezeka mpaka nakupezeka kuti kampani ya Grace Services inagulitsidwa ku Security ku Malawi. Ndikuchitabe supply ndisanakhumudwise, ndipo sindimalola kukhumudwisa client wina aliyense pa zimene timapanga kufika mpaka lero. Ndi ndikuona muli ndi mashini osiyanasiyana. Fast forward, mashini amene apezeka bwanji? Okay, mashini amenewa kupezeka kwake ndikovuta. Kumayi kuno mashini kulipo. Oti tingane kuti ngagule oti anyuwani, ayi. Chomwe chinachitika nchonena kuti ndikupanga asekete ajene a grey aja, ndikuwapangira, ndinazo na mashini ndilibe. Ndinawo mashini amene ndimagwisa ntchito anali osoke opalasachi, osokera zovalachi. Ndinangoakonza muonera kuti zigwizana nkusoka chinthu cholimba ngati chikopa, ndi amene ndimasokera. Ndikusoka amenezi, ndimene zapeza ndagula mashini no atatu. Ndagula mashini a straight awiri ndi overlock imodzi. Cholinga nchonena kuti maganizo anga kuyambira nthawi yoyambirira nini kuzafikira mpaka mmene ndimaganizira pano, mmene tikupita kusogoloko, ndikunena kuti ngati Bantu Art and Crafts si yopanga chinthu chimodzi, ndi luso losiyanasiyana. Lozosema, ndimaziwa kusema, ndimaziwa kupenta, ndimaziwa kulemba, ndimaziwa monga amene mukuonera mawu ngati awawa. Ma-t-shirt chonchi. Ma-t-shirt chonchi. Mapangano okhala. Ehe, zimene zimaziwa. Screen printing ndene ndinaphunzira zaka 3 zathazi ndimene ndakapanga screen printing. Ukuti mukutolerabe maluso wa. Ah, ah. Kodi tu ngakhale sukuluyo ngati nasiya. Nanga simuna lecture? Pano papo iyayi, mpaka mpanga management ukole, tangoonani zinthu ngati sikuti masiya. Mupanga management. Eh, ayi, sikuti timasiya. Imene degree imene. Ayi, ma diploma level. Aho. Ehe. Mwati ndikambuli chija mwayambano zina. Iya, MC so nalemba, nakhozanso bwino, sinaloso class, nakhozanso bwino kwambiri. Oh. Iya, ndikafuna kupanga chinthu sinimakhala kuti mwakuti ndimangopanga zinthu lizichitika bwinobwino. Cambridge ilipo, ma SMC alipo, diploma level ya ujeni yanga, ya ujeni ya za ntchito zanga ndinazo, ma certificate nawo khuza ndi za leather. Nde ndapanga madera osiyanasiyana, ndapanga ku Kenya, Tsono ndapanga ku Ethiopia, ndapanga ku China. Mukulimbikira kupanga school management janijani, inu muli ndi kampani yanu, muli ndi anyamata anu ndi asikana anu mwalemba ntchito, anthu awamba kudziwani, mufuna sukulu yacha, mufuna kakulembera ntchito? Ayi, sukuluyo sindifuna kuti anthu andilembe ntchito. Komano sukulu ndikupanga chifukwa kuti anthu ambiri mabizinesi awo amakhala kuti akukanika kwambiri chifukwa kuti samadziwa kuwerengera chuma kuti chikuyenda bwanji. Muona kuti anthu ambiri amapeza kuti chuma chawo chayenda, chikuyenda fika masaizi ena ake, ndikulemba anthu ena ake ntchito kuti abwere athandizire mwina accounting chanchani, amapezeka kuti akumapinda mafigure, kupinda mafigure chinkomono, zinthu zoyenda bwino. Umazazindikira kuti kampani ikuthati, osadziwa kuti no, anthu amene omwe walemba ntchito ndi amene akuti akubera, anthu omwewa ndi amene akusokoneza, amene akupasa ulangizi wachani. Zimachitika malo osiyanasiyana, maulangizi amakhala osiyanasiyana. Nkhale dziko limene malambezeni maulangizi ena amene amapeza kuti mwina anthu akumpasa president ni maulangizi achabe. Odziko zimatheka. Zimatheka. Oh. Ulangizi kumpasa president, ulangizi onena kuti ulangizi uwu ndionena kuti afuna dziko lipite patsogolo kapena libwerere mbuyo. Ndiye zimodzi pa kampani mpaka maulangizi ena kuti uyo walemba ntchito munthu, uzira uyu ntchito yake ndi yolemba anthu ntchito, uyu ntchito yake ndiyowerengera chuma, koma chifukwa chiwo zinthu chazo Sukuzidziwa. Sukuzidziwa kapena sunakhale nazo kulowamo kwambiri kuona kuti zili motani, umapeza kuti ungoti, "Oh, chabwino, oh yes, ah, fine, tipanga choncho." Aiya, anthu awa ndofuna malipiro akhale mwakuti mwakuti mwakuti. Iya, osapasa ndalama zambiri, pomwe anthu amene ndamene akupanga chuma cha kampani, iwo osapasa malipiro ambiri, koma ufuna umpasa anthu amene akumpasa ndalama zambiri samene akupanga chumacho. Zimachitika. Zimachitika zimenezo. Ndiye ndinafuna kuti zonsezo munthu wina sazandinamiza nena kuti, "Ah, bwana, chifukwa choti inu mwina sukulu iyi simunapita nayo patali." Iya, zakhala kuti zonsezo zili bwino. Ndikuona mukupanga operate from Trade Fair Grounds, Blantyre. Building imene ndi rent, zikhala bwanji? Building imene ikupanga rent. Ndipo padakale pano poti malipira ndithu ndalama zopambana 200,000 pamwezi. Oho. Nthawi imene timayamba, nthawi imene business ikupanga, mwanga ndafotokozera, ndilabwera ku Trade Fair kuno, ndinazapanga rent room imodzi, ndipo room imeneyo tinayobe mpaka panopo, imeneno panopo timayitenga ngati warehouse. Ndipe ndafikira, ndipo tafika kuzapanga rent muno mu Trade Fair, kupanga business tani, nanga siyena maneta business ya kunyumba ndiyo tani. Ndinaona ndikhatazo zoona, business amapangira ku nyumba ya business imafunika ikhale malo onena kuti anthu aziona kaya misonkho iti zilipira, ndipo misonkho timalipira. Mumalipira. Ndipo mashini, EFD mashini tinayo. Muno mukuyankhula mumasuka usakubwerera na MRI. Ndipo sindikudandala kalikonse. Amayenda. Timalipira matezi, timapereka mwezi uliwonse. Oh. Olo ikhala kati mwina mwezi umene yakwana 1 million ndimakapereka. Sindimadandaula. Ayi, Chifukwa chonena kuti nzika yabwino imene azipereka msonkho. Ehe, sono nzika yabwino yopereka msonkho, komanso nzika yabwino imayenera kuti izipanga business mokhazika, komanso izipanga business, nzika yabwino izipanga business mdziko lawo kuti chuma ichi chizungulira mdziko muti Momwe. momwemo. Ndiye ine ndi chitsanzo cha nzika yabwino imene ndalama zake. Ikugwisa ntchito mdziko momwemo, chifukwa alipo ena akukhala ndi chuma chawo koma sichikhala mdziko muno. Amakhala chuma chawo mwina akupangira mabizinesi awo mpunja, ndi amene amakhala kuti maiko amene akupanga bwino ndi kumene kuli chuma chawo chichi, osakhala kumayiko. Ndiye ineyo ndi nzika yabwino yolipira msonkho, komanso nzika yabwino yopanga bizinesi, kulembanso anthu ena ntchito. Ndi mashini amenewa ndi anu ndithu? Mashini amenewa, ndipo palibe ngongole, palibe munthu wina sangachoke kungonena kuti ndikufuna ngongole yanga ija, mundibweze ndalama. Mashini amenewa, aha, nkhani yake ndikusunga, kukhala ndi ndalama, ukapanga bizinesi, kusunga ndikukwaniritsa zimene mukufuna kupanga, kusunga, kukwanitsa zimene mukufuna kupanga, mpaka kupezeka nayo kuti mashini amene ndafotokozera kuyambacho kuti nkasukira singa wazovala, ndinagula mashini atatu. So pa mashini atatu, kena kuno ku institute kuja ndikagwira ntchito ku Comboni Missionaries, anena kuti ah, mashini angokhala, department inatseka, bwanji utazagula mashini aja utilipire ife mashini basi kuti ngakhale ako. Ndiye ndinapemere kuja ndikalipira kutenga mashini amene alimwe, koma onse anali amanya. Nakatenga osakhala kuti ndigwisa ntchito koti mwakuti, komano zinthu zoti ndizikumbukira nanenso kumene ndikuchokera. Ndinagula mashini ena ngati amene mukuona awa amene wawa ndi amodzi ena mwa mashini amene. Pali ena amene ali ku warehouse, ndi amene timatani, ndi amene ndinagula kumeneko. Komano pakupita kwa nthawi ndinagulaso mashini enawo kwa anthu enanso amene ankafuna kuchita invest za nsapato, ndipo peza kandigulitsira mashini amene ena mukwaona awa, ma heavy duties ena mwaona ukoko, zimashini zoti zimafuna 3 phase, zimashini zoti tikayamba kupanga nsapato apa titha kumapanga mapeya opambana 500 pa tsiku. Komano zimene zikuti zitheke, ndikusowekeranso mashini ena amene panopo ndidakasunga. Ndifuna kuti mashini ena othandiza ndame kuti agwire ntchito limodzi, azazizatheke, ndizapanga 500 and above pairs per day. Kampani ameneyo, chifukwa vision ya kampani ndiyonena kuti by 2020 tikusamuka business ino, kaya munomwe ingazamwe zankhalapo secretariat, komano ikakhala ku industrial site by 2020. Ndipo by 2020 zithekadi, chifukwa mashini amene ukafuna kukhala amene koko namba kale kugula. Mukunena kuti mwina mukapita kunja mukapeza ma allowance, mmapanga plow back into the business. Komatu masiku ano kuli Chichewa chonena kuti kudzipepesa. Ukapeza ka 200,000 uthamange kunyanja, upite kuma festival osiyanasiyana. Ndi inu munena kuti iyayi, umayenera kuidyesa business. Tankulongosola ndimene, kufa ndikuona inu monga munthu wachinyamata koma simufuna kuzipepesa. Moyo ngwaufupi uwu, muzanjoya liti? Sikuti kudya kudya munthu pamwe wako umakhala kuti nkukanizidwa ya, komano pali zina zimene anthu ambiri takhala tikulephera chifukwa chofuna kuti anthu ena akete asangalase. Si anthu ambiri amene amakhala kuti akuzipepesa chifukwa kuti iwo afuna kuzipepesa. Ambiri amafuna kuzipepesa chifukwa kuti akufuna kusangalatsa anthu ena. Ndifuna ndikuuze na Amalawi kunena kuti kuzipepesa, uziganizira wekha kumene ukuchokera, pamene uli ndi zimene ukuganiza kuzachita kutsogolo. Ndipo pomazipepesa uziganiza kuti mmene ndikuzipepesamo ndikuziwononga moyo wanga, kapena ndikuwononga business yanga, kapenanso ndikuwononga future ya anthu amene ndalemba ntchito, chifukwa anthu amene walemba iwe ntchito pa kampani wako amayang'ana maso kwa iwe, umakhala chitsanzo chabwino. Komanso iweyo umakhalanso chitsanzo chabwino kukhala kubanja kwako, kumayang'ana kuti akuti akupanga zakuti, nanga ine zapanga bwanji? Ndiye ukamazipepesa uziyang'ana kuti ndikupangazi ndikupanga mwa ineyo, kapena ndikufuna ndisangalatse anzanga, kapena ndikufuna ndi ndani amene ndikufuna kuti azindiona kuti ineyo ndiye ndikusangalala? Chifukwa kusangalala kumene tingasangalale lero, tizionera kuti tikupanganso tsogolo. Kusangalala kokhako timakhala tikupanganso tsogolo. Anthu ambiri amene mwina ena mchuma cha makolo awo anamwalira kwasiyira chuma chambiri, kufuna kuzisangalatsa pano kuti kunena pano ndiovutika, auvutika kuposa mmene ndinakavutika ine ndili wang'ono. Ndiye zimene zimafuna kusamalira kwambiri kuti uzipepese bwino, uziyang'ana kuti ndikupanga chani, ndikufuna ndizapange chani, ndipo tsogolo la chimene ndikupangachi ndi chani. Mwanena kale kuti kumalawi kuno nkovuta kupeza zipangizo kapena zida, raw material mwachidule, kuti muzigwirisira ntchito. Inu leather, zikopa kaya zinosiyanasiyana, mmakazitenga kuti? Leather yathu tikugula kuchokera kunja. Tikugula kuchokera ku Zimbabwe, tikugula kuchokera ku Zambia, ku Kenya, ku South Africa, ku Brazil. Leather imene timakhala kuti imene kuchokera ku Brazil, imakhala kuti imakayigula South Africa yochokera ku Brazil, ina amagula South Africa ya ku South Africa konko. Leather yambiri imene tikugwiritsa ntchito ngati kupangira majombo tikugula kuchokera ku Zambia, koma leather ine timagula kuchokera ku Zimbabwe. Komanso materials ena ngati ma soles timagula ku Zimbabwe, chifukwa choti ndimapanga ma soles abwino ndithu. Ku Kenya kuli materials ane amene timagwiritsa ntchito, koma pali zina zonena kuti yonso zimakhala kuchokera ku China. Ndi timaona kuti materials ake amene tingathe kugwiritsa ntchito kuti angachokeranso China ndi otani, timagulaso amene aja ndikumagwiritsa ntchito. Of course, sikuti monse mene mapitamo ndekhayi, koma tili ndi anthu amene amadusa amene mugula, mabwera mazatigulitsa, ndimagwiritsa ntchito. Zovuta zimene zilipo m'Malawi munomu zikabwera ku leather ndiye ndi zazikulu, chifukwa chonena kuti Malawi ino, ndimakhulupirira nena kuti cholinga cha nthawi imeneyo anthu amene ankachita invest kukhala ndi tannery m'Malawi muno unaona kuti zikopa zathu zambiri zimene zili nazo m'Malawi muno zizigwira ntchito ku Malawi konkuno. Komano mwina chifukwa cha ena ake ongofuna mapindu, ongofuna zinthu zoti zansanga, zoti zosayang'ana tsogolo, anapeza kuti tannery imene inalipo m'Malawi muno basi inapeza kuti ayipanga zosachita bwino. Pano tannery chonkungokhala, anabwerako ena kumapanga process zikopa, zangopanga process up to ka level kena kake kuti zisawonongeke, ndi kumazitumiza maiko akwawo. Nde ife tikatero, iwo akazitumiza maiko kuja, ife tizikagulano kwawo kuja, zibwera kuti zigula modula kwambiri. Ndi pempho chabe kunena kuti amene ali ndi chuma chawo chokwanira bwino, chifukwa kuti uchite tannery ndi ndalama zochuluka, tsegulani ma tanneries m'Malawi muno. Aluso okufuna otha kuchita process zikopa alipo ambiri, koma chuma choti angapange zimene zijazo palibe. Pangani process, zipanga process zikopa, ife ogula tilipo. Ife titamapanga sapato about 1000 pa tsiku, ndiye muni zikopa zochuluka kwambiri. Ndi business yaikulu imene anthu angapeza, ndipo anthu amene angakhale kuti angatero ndithu, tithandizeni. Ife tikuvutika, anthu amene tipanga process ije zinthu za zopanga kuchita zikopa, ngatinso Bantu ngati kampani imodzi mwa iyo, tikusowekera kuti zikopa tizigula m'Malawi muno, chifukwa tikapanga chonchicha ndekuti tannery ichi zalembanso anthu ena ntchito. Ifenso tikamagula pafupi, ndekuti production yathu izakhala kuti patsogolo, tizalembanso anthu ambiri ntchito. Ndiye zimene zija kuti zithandizire si munthu mmodzi, ndi anthu ambiri ochita business. Potsiriza penepene, mwina mungakawotche blanket, ndikupaseni mwayi munene mawu pang'ono olimbikisa achinyamata komanso ngakhale akuluakulu ena amene mwina akusowa kuyambira, mwina alibe ma idea, mwina alibe capital. Inuyo munganene bwanji kuti Malawi konkuno munthu ungapange survive? Ndikufuna ndilangize abale ndi alongo, chifukwa ntchito izizi anthu ambiri amazitenga kuti nzogwira amuna. Kwambiri ndikamva kwambiri nkhani yokhuzana ndi gender. Ntchito yathu ya zasapato, azimayi ena ambiri amakhala akuthawathawa chifukwa choti zimaoneka ngati ndi ntchito zoti zofuna kulimba choncho, kapena iyayi, mabostiki m'manja, iye apa kazova, amaona ngati zinthu zina zake zoti zodesadesa. Koma ndi ntchito nina kuti muli makobiri, muli ndalama. Inetu imene ndili panopo, nkhani yondiuza kuti ndalama yokuti mwakuti zina zina ting'ono ting'onoti, timangoona kuti ndi nkhani yongokamba basi, nkhale kuti zimene zilili. Koma nkhani yaikulu ndionena kuti ntchito izizi ndikulimbikisa chinyamata, atsikana, anyamata onse, kuti amene mmakhala ndi chidwi, teroni ndithu. Kunonso muli ndi mwayi, kubantu kuno timatha kuphunzitsa. Ngati mungakhale ndi mtima ufuna kuphunzira, timaphunzitsa, amachita hire kukaphunzitsa ma institute mosiyanasiyana zokhuzana za leather. Ngakhale mabungwe ena amatha kuchita organize, kuchita mobilize anthu kuwaphunzitsira. Luso ilili ndilofunikira kwambiri, tikupanga zinthu zochulukira mmene. Musakhale ndi mtima onena kuti muzipeza ndalama mwachangu pogwiritsa ntchito thupi lanu, mosakhala bwino. Koma gwiritsani ntchito thupi lanu pogwiritsa ntchito mphamvu zanu kuti mugwire ntchito, mupeze ndalama, osakhala kugwiritsa ntchito thupi lanu woti wina akangokupasani, akaserese thupi lanu ngati atsikana ndi akupasani ndalama. Akupasani ndalama, koma akupasaninso zokupasani zimene zingakuduseni moyo wanu msanga. Achinyamata amene muli anyamata mamo, kuti inuyo mukhale ndithu muzigwira ntchito ngati zimenezi, ambiri mapezana kuti mukudandaula, kungokhala moyo wanu basi khala ndi maganizo ongodandaula basi, kungokhala munthu wongodandaula, sizikuthandiza kalikonse. Gwirani ntchito ya manja imene luso Mulungu anakupasani. Wina aliyense amene ali pa dziko lapansi ali ndi luso limene Mulungu anampasa. Luso limene ligwiritseni ntchito. Sitinena kuti mukhale opanga nsapato okha, ayi. Mutha kukhala oziwa kupenta, mutha kukhala oziwa kuvina, mutha kukhala oziwa kuyimba. Luso ndilosiyanasiyana limene Mulungu amampasa munthu, koma munthu yena amene amafuna luso lija uligwiritse ntchito bwino kuti likhale kuti lipangeno ndalama. Nde ndalamazo zilipo, koma zikutengera kuti inu muganiza chani. Pamenepa ndiye pa mtsiriziro pa programu ya lero ya Tchutchutchu. Programu imeneyi mwamva mnyamata otchedwa Edward Malunga amene ali ndi kampani yopanga nsapato komanso akuti luso losiyanasiyana imeneyi ili mu mzinda wa Blantyre. Ndipo iyeyo ataphunzira wachoka, mavuto ake mwamva pamene wadusa muzobetchera osiyanasiyana, pakuti wazafika lero akuzitchula kuti iye ni managing director. Ndimaona ngati kuti mwina zikuzolimbikitsa anthu ambiri amene tikudusa muzobetchera osiyanasiyana, mavuto osiyanasiyana, amene tikuona ngati kuti mwina dziko likutha, kumangodandaula. Mwangothera dzuwa ma trading center. Leronso munali ndine Innocent Chitosi. Tithokoze kuti mwaonera programu, tipempheso kuti muonere mapulogalamu ena amene akusatirawo. Tathokoza kwambiri, Bwana Malunga, kuti munatilola kuti tidzacheze kugawana ndi Amalawi zimenezi. Zikomo kwambiri chifukwa chonena kuti inunso munasankha, television station yanu, Times Television, inasankha kuti idzacheze ndi Bantu. Ndipo ine ndikuthokoza kwambiri chifukwa cha zabwino zimene mumachita, chifukwa zimenezi zimene anthu ambiri amafuna. Zikomo. Zikomo.